Di nla kobol i buk ini ni kal le hala a yé yom i nyuñga i i nleege bigwel moo, i i mpuhus moni, i i nyoñ yéñe mapep ma nyuñga, i nhôla bôt i somb ni nuñul bigwel moo bi bi gwé ngim ndamba. Hikuu hi moni hi nla pôôs moni i jôl li loñ tole i jôl li bôt. I ngobol ini i unda we le hikuu hi moni hon i nkena nkus bi i ngim ni i njel ini le hikuu hi moni hon i mpôôs moni, hon i nkit le yéñe u nlama saa, hon i nti we maéba ni bigwel moo gwoñ i ke bisu. Hikuu, kikii hikuu hi moni, nson wé le nyunga moni, jon i gwé moni batjañtjañ, péba moni ni moni mapep. Hikuu hi moni hi yé ngandak mintén. U gwé tik hikuu hi moni, hon i mbañ péba moni ni moni batjañtjañ. I tik hikuu hi moni ini, hon i mbinge nson i dikuu di moni bipe. Hon i gwé kunde loñ i téé labaki ma moni, gôl i ke bisu. I tik hikuu hi moni ini hon i mpuhus bini dikuu di moni dipe moni, hon i neege ni puhus loñ moni i ke bisu. Yom u nlama tééda yo ini le, hikuu hi moni hi niiga bés le, u gwé bitôp, wee u gwé môô. Hala wee ibale bo ndi u mbot hikuu hi moni, ngandak i mam i nla ha bé tééñga we i pes i nkus.